Iniciando la grabación del disco compacto número 1, Producciones Garita JC. Vamos a bailar, se llama y se titula Hoy. Para Extremos se llama Lugan. Y la MC Cogelón de Historiadores, el Chufi Sabor Jazz, no querido de la banda. Se llaman Los Sonidos del Silencio, señores. Vamos a bailar. Una visión que suavemente iba cambiando mi manera de pensar. Vamos bailando, señores. La oigo hablar. Iniciamos la presencia de Miguel Juárez en el barrio del Rayito, en la fiesta anual. En el silencio. Vamos a bailar. En el silencio. Así se llama. Bailamos, señores. En sueños caminaba yo. Vamos a bailar. Vamos a bailar. Tu voz de caballero, tu voz de sonidero. Siempre te apoyaremos el barrio de la Loma. Malditos Pechones, Anthony Zamor, Ana, Renecio Coreano, Ortiz y los pillos de la zona sur. ¿Con quién? Miguel Juárez. El barrio de la Chifotla, Gera Tanque, Jorge Kibu Chuy, Tiburón, Joana Leti. Hoy con Miguel Juárez. Gracias. Miguel Juárez. Llegaron los Reyes del Catre, Chufi, Sabor Jazz, Docker y toda la banda Caribazo. ¡Ándale! Miguel Juárez, Caribe. Mis compadres de Sonido Flowmars, gente de San Jerónimo Galeras. Hoy nos acompaña, lo dijo Goku, lo corrió Vegeta, niños del futuro, los más chingones del planeta. Ahí se aparece gente hermana Roñas, Doctor Romoco, John Raz y las niñas del futuro. Para Jenny, Carla, Joana, Xochitl y las quesadillas. ¿Y con quién? Miguel Juárez, Caribe. Iniciamos con la CKR, Clavijero, S7 Rixer, Historiadores El Bote y Zamor Vale, Extremos y Amalucan, Producciones Romero y el Doñito Trance, Inquietos de Manzanilla, Dosis Somas y Forro, Somante el Edith Monstruo, el Somas y la hermana Lisbeth. ¿Hoy con quién? Miguel Juárez. Está técnico Sonido Latino y los putas de la Liber, Sonido Camaleón. Hoy nos acompaña el Tiburón y toda la banda Caribe, Carmen, Caribazo. Miguel Juárez, Caribe. El Gota Gota y los bandas de la frontera. De Historiadores salimos, aquí nos reportamos. Cogelones, Chufi Sabor Jazz. Para el Sole, Vale Firra, el Más, el Chango, el León Chipotle. Desde Loma Bonita, La María, 100% Miguel Juárez, Caribe, gracias, Caribazo. Miguel Juárez. Producciones Carita Sepi, compadre. Hoy nos acompaña esta noche. Solo venimos por una sola razón: apoyarte, Miguel Juárez, de puro corazón. El tío, el rocker y el JJ. Así iniciamos. Y esta del Rayo. Ahí está la banda sabrosa, Picassos de Samba, Tumba que locos Ismael, de la 3 Norte, Somón Arlet, Karina Master Fox, Macacas Aguarita de la zona sur, que sabrosos de Samba, Pillas Locas Zaragoza, Huijes de Caleras, Niños Locos de Caleras, y los temperamentales de Bosques, Caribazo. Miguel Juárez. Iniciamos. Caribe. Ahí está para Inquietos de Manzanilla, el Tonsis, el Somas, el Tiporro, y Somante la Did, el Monstruo, el Somas, y la hermana Lisbeth, chamacos parranderos de la Chipotla. Vamos a bailar. Para Iván y Zamor Lisbeth y la familia Muñoz, desde Tlaxcala, el Docker, Bandidos Cogelones, Dragones Negros y la manota de la 2 de marzo, S7 Toñito Trance. Para Sammy Nenes Plus, León Kika, Chango Lalo, mi gente de la María, Semita Xochisalsa. Llegó el Tolete, ya llegó el Tolete. ¿Hoy con quién? Miguel Juárez, Caribe. Para Beto Sois, Bandas Unidas, Enfermos y Sabrositos 34 Poniente, Pobres en la Luz. Vamos iniciando, señores, ándale, vamos a bailar. Enano y Mago Loquis al Seseca, Chamacos Parranderos, Perros del Mal, Remedios Escuadrones de 13, Chamacos Locos de Caleras. Para Beto Sois, Publicidades Chupón, Producciones Tipo, Sabor Zavala. ¡Ándale! Para Toca Mundo Grillo, Trío Palo, Banda 13. Como el agua, como la miel. A ti, Caribe.
Siempre les haremos fiel. Bandas caribeñas y extremos se amalucan. S7 Sayayines, historiadores, dragones negros. 2 de marzo, CKR Signos Forever y Toñito Trance. ¡Ándale! Miguel Juárez, Caribe. Para sonido, estilo, Víctor Chazari. Producciones Chazari nos acompañan. Para Tiburón, Poy, Chabelo, Barrio del Carmen, Caribazo. ¿Siempre con quién? Miguel Juárez, Caribe. Para el estado técnico de sonido latino de Colombia. Para el todo, Trucha, Drupi, Tamales. ¿Siempre con quién? Miguel Juárez, Caribe. Saludos para el estado técnico, soy Caribe, Pichicuas, Loga, Toño Grande, Cuije, Chupis, Chipuiturco, Toño Tonance. Para el barrio de La Loma, Coreano Ortiz, Anthony René, Roro Cris, CKR, Osito Manuel. Y los que faltaron, hasta el Venante Sandiqui, Johnny Moreno y el Peter. ¿Hoy con quién? Miguel Juárez. Para Bandas Unidas, CKR MC, S7 Dragones Negros y el Chupis. André, iniciamos. Para Cuijes de Caleras, hoy nos acompañan. Próximo aniversario, 16, 19 de septiembre. Ya nos vemos en Caleras. André, la gente de la frontera. Gerardo y la banda de la frontera. Así iniciamos, señores. Así iniciamos hoy en la fiesta anual del barrio del Rayito. La presencia. Así iniciamos. Juárez, Caribe. Vamos a bailar. Vamos a bailar. Sabor Zavala. Andrés. Así iniciamos. Sonido Camaleón, mi compadre. Hoy nos acompaña desde San Pablo, Xochimilhuacán. Ándale. Venga con sabor. Enfermos 34, Marlene El Dona Seguer, Luis Carlos Hilano, Niños Pobres de la Luz, Donando el Bonis, Copete Rubios, Momento Potente, la banda de Miravalle, el Niño Locos Caleras, el Asbo. ¿Hoy con quién? Miguel Juárez. Así iniciamos, señores. La presencia y participación. Miguel Juárez, Caribe. ¡Ándale! Entonces los quise ayudar. Quise Venga con sabor para el estándar con sonido latino. quise tomar. Ahí está para el Kido y la banda de la frontera. La gente de Chonajita la Bella. Ya nos acompañan esa noche. ¡Ándale! Extremos de Amalucan y ese Boti y toda la gente que nos acompaña. Producciones Karina JC. Y me hundía en Para Sonido Flomars, mi tocayo Miguel. Próximo aniversario, 19 de octubre, de septiembre. Ya nos vemos. Chamacos parranderos. Hoy nos acompaña. Hoy iniciamos. Yo les grité que despertara, que la verdad La famosísima Jarocha y el grupo Jalado. Siempre contigo, malditos cogelones. Los Exeroski, Locker y el Gelas. no son Andrés. voces de león. Así iniciamos, señores. Siempre, Muy buenas noches a la fiesta del barrio del Rayito. Ya está. silencio, Inquietos de Manzanilla. Hoy nos acompañan para Toca Fredo Puto, Washek Mex, Grillo Tech, Mirinda y el Chester y toda la gente que nos acompaña. Dice para el Greñas, para el Gato Jimmy y la banda de la María que nos acompañan. La gente de allá de Loma Bonita, la María que también está haciendo el favor de participar hoy en ese valioso programa. Y bueno, pues ya nos da bastante gusto que la gente esté reportando en la grabación que vamos a. Hoy ya estamos en la grabación de disco compacto número 1, Producciones Carita JC. Seguimos.